Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭысқәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа зхадараҿы дыҟоу аделегациа Ареспублика Никарагуа иаҭааит. Ҳаҳҭнықалақь асасааирҭақәа рҿы аԥсшьара алызхуа рхыԥхьаӡара ҳкорреспондентцәа ралкааҿы. Кындыӷтәи абжьаратә школ ахыб аԥсахразы аусурақәа нап дыркуп. Ареспублика Никарагуа иазгәанаҭоит амилаҭ ныҳәа, Сандинисттә револиуциа 44 шықәса ахыҵра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Никарагуа Ахада Даниель Ортега ари арыцхә идиныҳәалеит. Иахьа Ареспублика Никарагуа ихьыԥшым, зхы иақәиҭу, исуверентәу ҳәынҭқарроуп. Уи аӡәгьы азин инаҭом аҩныҵҟатәи аусқәа аҽрылахалара, амилаҭтә интересқәа рыларҟәра. Аслан Бжьаниа адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит Даниель Ортегеи аиҳабыреи Никарагуа ажәлари ҳаҭырла дшырзыҟоу жәларбжьаратәи аренаҿы Аԥсны иарҭо ацхырааразы, аԥхарра зҵо ҳтәыла ашҟа ирымоу аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рзы. Иара убас аԥсуа депутатцәа рыхьӡала Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы амилаҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Ареспублика Никарагуа амилаҭтә ассамблеиа адепутатцәеи атәыла ауааԥсыреи. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа зхадараҿы дыҟоу аделегациа Ареспублика Никарагуа иҟоуп. Ареспублика Никарагуа ақыҭанхамҩа аминистр Боско Кастильо иареи еиԥылеит. Иӡырган ареспублика ақыҭанхамҩа апотенциал. Беслан Џьапуа аԥшәмацәа идеилиркааит Аԥсны ақыҭанхамҩа иамоу аҿиара. Иазгәеиҭеит ари ахырхарҭаҿы аусеицуразы иҟоу алшарақәа. Никарагуеи Аԥсни рхаҭарнакцәа иазырыӡбеит ҩганктәи аицәажәарақәа ирыцырҵарц. Аԥсны аиҳабыратә делегациа лыдылкылеит Манагуа ақалақь ахада Рейн Руеид. Иазгәалҭеит ақалақь иамоу алшарақәа. Илҳәеит Никарагуеи Аԥсни раҳҭнықалақьқәа реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы агәаҳәара шылымоу. Аԥснытәи аделегациа ахада Беслан Џьапуа агәыӷра ааирԥшит аҳҭнықалақьқәа реизыҟазаашьақәа есааира аҽшарӷәӷәо азы. Аҟәеи Манагуеи русеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын ҩышықәса раԥхьа. Никарагуа рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа Манагуа иҟоу амузеитә комплекс иаҭааит. Уи аусзуҩцәа асасцәа ирзеиҭарҳәеит Сандинисттәи ареволиуциа аҭоурых, иргәаладыршәеит уи афырхацәа, иддырбеит илегендатәу аинрал Аугусто Сандино дахьиз, иахьизҳаз аҩнасахьа. Ареволиуциа 44 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥснытәи аделегациа Никарагуа аиҳабыра рыхьӡала уаххьафара инаԥхьан. Аҿыханҵатә ҟазара ашьақәгылареи аҿиареи русхк аҿы илагалеи иҟазара ҳараки аҿар реиҵааӡареи рзы Виссарион Ҵәыџьба Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Егьи аусԥҟала Аџьынџьа аҿаԥхьа иааԥсареи иуаажәларра аполитикатә усуреи рзы Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Иури Лагәлаа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны Ахада инапынҵала Москва иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара Игор Ахба инапаҿы ииҭеит. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Алхас Кәыҵниа Игор Ахба идиныҳәалеит ари аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду. Иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара аус аҿы илагала ду азы. Иԥсҭазаара далҵит Џьамал Ешба. Иара Тимириазев ихьӡ зху ақыҭанхамҩатә академиеи апартиатә школи дрылгахьан. Инапы алакын ақыҭанхамҩа арҿиара азҵаара аӡбара. Аамҭак азы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрс дыҟан. Напхгара азиуан ареспублика ақыҭанхамҩа ассоциациа. Аус иухьан Аԥсны Ахада иусбарҭаҿы. Џьамал Ешба иԥсра ргәы иалсит дыздыруаз иҩызцәа зегьы. Џьамал Ешба, шәа шәшыздыруа еиԥш, аҳәынҭқарраҿгьы аус иухьан, аха сара дшыздыруа, ҩызак иаҳасабалоуп. Аха имч зықәхо аҿы, акы дызухәозар, мап зымкуаз уаҩын. Уамашәа иҟамлазаргьы ҟалап, иара иԥшәма ԥҳәысгьы иԥҳагьы анаука рнапала акуп. Ус иара идгылара рымамызҭгьы, ицхыраара рымамызҭгьы, иахьа анаука напалакра хәыҷык иуадаҩуп ахныҟәгараҿгьы, убрагьы анаука иаҵанакуаз аҵакы идыруан, еилкаара ус иҟан иара. Аха Џьамал иҩыза ицара ари ҳазегь ҳзеишьыз дуу, иумоу ахьынӡаумоу иаҵанакуа узеилкааӡом, иануцәыӡлакгьы инаҳзеилымкаауа ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы игәамбзиара ыҟан, игәамбзиара цәырӡны дыҟан. Аха сара аиашаҵәҟьа сҳәоит, убри Џьамал иҟынтә сара исмаҳаӡеит ажәак, гәамбзиара сымоуп. Иареи сареи аҵыхәтәантәи аамҭа игәамбзиара зынӡа ҳалацәажәаӡомызт. Хымш ҵуеит Кындыӷтәи абжьаратә школ ахыбжа аҭынкыла аԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Аиҳабыра ари аус иазоурыжьит 12 миллион мааҭ. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп аҵара шықәс ҿыц иалагаанӡа. Аибашьра ҟалаанӡа Кындыӷ ақыҭа аус руан азеиԥш ҵараиурҭақәа хԥа. Ари ижәбо ахыбраҟны ашкол хәыҷқәа аҵара рҵон х-бызшәак рыла. Еилкаауа амзызқәа ирыхҟьаны аибашьра ашьҭахь ашколқәа ҩба ркын. Уажәы аус зуа ашкол аҿы аҵара рҵоит 60-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ашкол ахыбра акыр шықәса раԥхьа агәыҳалалратә еиҿкаара ацхыраарала ашифер ақәҵаны ихыбын. Аха лассы-лассы иҟало аԥшасрақәа ирыхҟьаны акырџьара аԥхасҭа аиухьан. Ақыҭа анапхгареи анхацәеи рхатәы мчқәа рыла ирылшоз ала ахыб иацхраауан. Уажәы хәымз рыҩныҵҟа ԥша ӷәӷәасын, иӷәӷәаны аԥхасҭа ҳнаҭеит. Нас аиҳабырагьы ҳарзасын, иаразнак ауаа специалистцәа аарышьҭит, ахаҵгылара арҭеит. Хәыҷык ҳааԥшыроуп рҳәеит, ахәыҷқәагьы ашкол иалгара егьир. Нас иҵегьы аусуцәа ҳаԥшаан, егьин ихыбны ус еиқәыршәны иҟаҳҵеит. Вообще иара ашкол аибашьра аамышьҭахь уаҟәаны иаан ҭаацәа ҳаизаны зегьы шиферқәа анеиԥшаауа, реиԥшаауа ихыбны иҳаман. Изхысҳәааз, нас Золотинскевич дҳаԥхьеит, специалистцәа ицҵаны иааишьҭит, асмета ҟарҵеит, хәыҷык шәааԥшы иҳәеит, ахәыҷқәагьы нас иалгар, нас ус обязательно иҟаҳҵоит иҳәан, нас шәыжәбо еиԥш, хымш ҟаҵуеит, аусуцәа ааит. Иаҿуп аусура, иҭабуп идуӡӡа ҳәа раҳҳәоит, зегьы ишымариам ҳдыруеит. Кындыӷтәи абжьаратә школ ахыб аԥсахра ақыҭауаа рзы апроблема хадақәа ируакын. Аиҳабыра рахь изныкымкәа ашәҟәқәа шырыҩхьазгьы, азҵаара иахьа уажәраанӡа иӡбамкәа иаанхон. Атәыла анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, аҵараиурҭа ахыб аԥсахра иазоужьын 12 миллион мааҭ. Араҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоуп 3000 ԥшьыркца метра инареиҳаны ахыбра. Аусурақәа мҩаԥысуеит ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Ахыб анаҩсгьы араҟа ирыԥсахуеит ахаҳәҵәаҳә. Аусурақәа еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам, иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәоуп. Ижәбоит, Кындыӷ ара ҳахьгылоу ашкол аҟны нас ахыбра аԥсахра аҭахижьҭеи даара акрааҵуан. Аха нас сынтәа уажәы аусурақәа цоит, ижәбоит, ахыб хәҭа-хәҭала ирыԥсахуеит, нас ақәа уны ибжьнамхырц егьырҭ ахыбрақәа, нас иара ахыбрагьы даара идууп, 3000 квадрат рҟынӡа, егьа еиҳазаргьы убыс еиԥш иҟоуп. Нас ари аҳәынҭқарра ахарџьала 12 миллион аԥара азоужьтәуп. Нас ҳгәыӷуеит, ашықәс, аҵара шықәс иалагаанӡа аусурақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥыргап ҳәа, нас ижәбоит, уажәы аусурақәа иарҿуп. Кындыӷтәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп цәыббрамза 1-нӡа. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Каплиева Софиа Сабур-иԥҳа лганахьала ихацыркуп ашьаус. Лара хыԥхьаӡара рацәала изакәанымкәа аметадон аахәара, амазаара, алагаҩагара лыдрыԥхьаӡалоит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Каплиева Софиа Сабур-иԥҳа арҩашьыга анышьҭалҵоз аамҭазы. 58 еилаҳәара лыдырбалеит. Анаҩс Каплиева аоперативтә усзуҩцәа идлырбеит уаанӡа арҩашьыга ахьышьҭалҵахьаз аҭыԥқәа. Иааизакны 76 грамм инацны аметадон лыман. Аԥхынра аамҭа аҽыҩнашеит. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу асасааирҭақәа аԥсшьараз иалызхуа атуристцәа маҷҩым, аха изеиԥшроузеи ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа аҭагылазаашьа? Абри аилкаара лҽазылшәеит Амра Зарандиаԥҳа. Зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, араатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц, амшын иҭаларц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа аӡәырҩы заатәи аанкыларақәа ҟарҵоит асасааирҭақәа рҿы. Амшын аԥшаҳәа иазааигәоу асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҿы 168 номер ыҟоуп. Ара зыԥсы зшьо ҳрыҿцәажәеит, ари асасааирҭа залырхыз ҳарҳәеит. Во-первых, первая береговая линия, во-вторых, он, ну, так, выглядит красиво, бассейн есть, опять же. Вам комфортно здесь отдыхается? Да. Вечерний Сухум, очень нравится смотреть на него. Здесь в целом, на самом деле, очень приветливые люди, то, как они относятся ко всем по-домашнему, так будто бы ты очень дорогой гость здесь. Сервис отеля тоже очень хороший. Ҳазҭоу амза арбагақәа рыла ҵыԥх уажәааны иаҿырԥшны ари асасааирҭаҿы аԥсшьаҩцәа еиҳауп, иара анапхгара атуристцәа ирыдыргало амаҵзурақәа есааира идырҭбаауеит. Ҵыԥх аасҭа сынтәа хәыҷык еиӷьшәа иҟоуп абри амза ҳазҭагылоу. Маи, июнь даара имаҷын, аброн ҳәа иҟоу иҟазҵаз идыргьежьуа иалагеит. Иахьала 65% раара ус аномерқәа занятуп. Ииуль, август ҳгәы иаанагоит иҵегь еиӷьхап ҳәа. Абжьараҟны 10 мш раҟара аангылоит еиҳараҩык. Ус иҟоуп агруппақәа иааиуа ҩымш-хымш, урҭгьы ҳамоуп. Абасеин ааҳартит, амаланыҟәақәа ҳамоуп, амашьынақәа ҳамоуп на прокат. Хәыҷы-хәыҷла ҳаизҳауа ҳалагоит. 35 номер рыла ишьақәгылоу отель Олимп 80% рыла иҭәуп, ҵыԥх уажәааны арбагақәа еиҳа еиӷьын. В этом году заполняемость процентов 70-80. Правда, хотелось ожидать лучшего, в прошлом году было чуть получше. Ну, опять же, к нам приезжают гости, есть некоторые, которым тут нравится, и они вот каждый год стараются к нам приезжать. Наши отдыхающие довольны. Отель Гаруда аԥсшьараз иалызхуа рхыԥхьаӡара атәы ҳҳәозар, ҵыԥх ԥхынгәымзазы еиҳан сынтәа аасҭа. Араҟа ҳзыҿцәажәаз ирҳәеит аԥсшьараз Аҟәа залырхыз. Успели посетить пока что только пляж. Сегодня вот вечером у нас забронирована экскурсия как раз-таки по Сухуму. Всё нравится, спасибо. Отель тоже очень хороший. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, аԥсшьараз аанкылара акәзар, арбагақәа ҵыԥхтәиқәа иреиԥшуп ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Сынтәеи ҵыԥхи еиҿҳарԥшуазар, сынтәагьы даара ирацәаҩны ауаа ҳамоуп. Аиҭакрақәа акагьы ыҟаӡам, ҵыԥхгьы сынтәагьы даара ибзианы ауаа ҳзааиуеит. Иҟоуп есышықәса иҳзааиуа асасцәа, иҟоуп иҿыцугьы. Сынтәа иаҳзааит ҳасасцәа, ԥшьышықәса иаҳзаауеит, даара иргәаԥхоит, даара ибзиа ирбоит ҳсасааирҭа. Абас ала, ҳҭнықалақь асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам, џьара арбагақәа еиҳауп, џьара еиҵоуп, даҽаџьара еиҭаӡӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ԥхынгәымза 20 рзы маҷк ашәшьы ахылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 15-20, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.